Yang bilang lebih bersih nyapu dan ngepel manual pasti belum nyobain vacuum wet and dry mop ini. Simpelnya, alat ini bisa nyapu sekaligus ngepel di waktu yang sama, pastinya lebih hemat waktu dan tenaga. Cara pakainya gampang, tinggal masukin campuran air dan sabun ke dalam tangki, lalu pasang ke alat vakumnya. Enaknya pakai vakum itu, debu dan rambut nggak berterbangan, kotoran dan di sekitar pinggir tembok juga bisa dijangkau, apalagi di bawah kursi. Aman deh, karena ada handle yang bisa ditekuk, jadi mudah menjangkau area dengan mudah tanpa membungkuk ataupun jongkok. Kalau cuma remahan kayak gini mah langsung dibabat abis. Bisa sih dibersihin manual, tapi pasti butuh waktu yang lama banget. Udah tahu kan sekarang kenapa harus punya Neozen Vacuum Wet and Dry Mop ini? Neozen, simplicity meet modernity.